Bajar dera lang senoa. Am dom sika kana, ain do kain sika kana, paiti rege ain do. Iya, senoa lang, endo anyi senta ulang mentan do. Senta len, mise tilang senoa, ondo, ondo senoa, am sumai re mise, ondo hujue en tilang senoa. Gari chaba. Acha, am ju anja sikan, anjam sikan, idime bandi senoa ondo. Senoa am to, ain kiring tia ko do am dom kiring ente. Iya, am do kede garim sikar nana, en kandum kurem kajolana. Ondo en kore, ondo lije, bahut muskil, kede. Adana ondo kandum kurle kajolana, ale chimin le, iye nem, nam adana. Iya, anja ol me mar. Chi mar anja. Nikam sika kana? Endo chilke sikana? Dekke 500 likam leliana. Ain do kanya. Dekke 500 am samia. Iya, nikam full pant khan do okoy ho bugi mentenya ain do. Nikan gari re do nika ge ko dress na. Endo sari ke ruma huna, sari kente iye goda dubin dubente. Ina kede endo nikam ani sanga likam leliana cha ente bahut muskil. Nikan gari mente nikam dress endo bo che, inkam lo tana. Lai to lai, dele to dele, ena kon ta cha tikne lelo. Oyo no yan. Tum oyo tan. O ko ta do nika hadara yan. Jo, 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 sari erane jo. Sari kanya gari bua. Ando gari lelke te nika do ina mente lang style ina bani leka mente ina mente nikana alang kiring te de nikana isala kada. Ina kada full pant endo style che, bugil kam sari kante, bugil ka nen bunga rakal kam lelo, ina kada style do nen sweater akana na jete akare, sweater akan leka sutui, ondo per jeans, endo ho ko leltan china kam te, ain do kanya talang, am lo kain kena. Nikan gari do nika ge ko tusing ina. Ina kete chalaw kam dube khan do giu ji chika ain do. E, sugi yum tene. Jo, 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 tusing. Ina kete ho ko tala te do alom haria, kuti tilang haria. Iya, ho ko tala te kanya haria, ando jumbe jumbe te haria. Jumbe te do ka en suri hura. Suri hura do konde okoy bai te suri hura do. En iye hura to, nen jumbe hura, suri bar lekan hura. Iya, kuti te ko hura ka do, en ho ko biri ria do main road te do kalanga. Ina kete ho biri. Ente china na ukute maria nen jumbe jumbe te maria ukute ukute. Na da kumbu gari ente. Poisa lang ema kada poisa leka ge are te ho ko tala te. Ando jumbe te mar chinte. Ina kete ain dube ke inrem giyu ten dondo kuti te kete hare re mia. Esto muskil leka ni ko am do. Acha endo ain dub lagi do kam kiring kede na do ita ho ko dub lagi kachi. Ita ko do ka sari era khonam bugil ka enai mitam tana. Sari do gari ondo nimin chitan siti ondo sari era kana ondo juri wachi. Endo me am chala am bando. Am chala do full pant kana sutui kana bani am juri ba. Nina do kan chala oda ye. Ina kete endo ne. Nika kana do esto muskil la, am lo do bahut muskil hai. Na, hor borem sika ring tenen do, hor bor do ane sari nimin gari er nai sago me chiki ya. Siti ping inai chiki nai. Ina kete hoyo, hoyo etana nimin purpur tana emo tana chika. Hoyo dondo na do rimil huju lage na, aruka agamaya. Iya. Ka rimil ya, inkana. Ina kete mar dum men do mar. Ye, sugi yu mi am do. Iya, full pant kana cha ina mente. Full pant ya kano kete nimin acha ham buri ten kom lat kua ko full pant ya kano ma. Ente ko dube keno imin bani em lat kua chika. Full pant kante halam buri do kako te ne. Sakom akana ko sinduri kana ko. Are sakom do mina ne. Ina kete lel ichir cha mina do. Sakom mina ne. Ina do udube ka, sakom udube pia mente. Ne aya era ge dube ke iko menia. Ain doin mene tana, apa soro yakan lekalang dube ke no ain men. Ina do okoy inam chakari rebo ente, sabi chabarat te. Ita ho ko do ka kolla ka lang do, ni kinya kinya ham buri mente ente kolla ka lang a. Ita ho ko ka laka mente kaji yen do. Ja. Ne sakom ente ne iye sir ne. En roch iye en. Nitir kore do kain kaji tene. Era kan tiar en kaji tene. Nikam sarjom do ba kanda ende china ko metenya indo. Are iye hunyara ko pa do alom hare do. Hunyara ko mina apa dam giyu ge. Endo dulan wa betere kelang har bir bir ya. Uwa bitere chi mari, uwa bitere imin marang do uwa tadante. Iya, nipano nene asre lelno bugite. Itu bani lo tana. Iya, esu bani lo tana. Nendre lelene. Nendre lelene, nendre. Ini. Mar, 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 dub me. Nimin bani na uwar marang lekan artiri lekan nimin bani lelo tana. Full. Full pant menia. Ani sanga bangka biur kan lekam lelo tanda. Acha, ayar do kine men en jeans pant rebedakan kugem jagar tai kina. Na do amem ira tadiñe gari style gari lang kiring kede. Ina mente nika kana, ondom anja anja intene horbor intene. Ina kede tari aur inka tari ketem dube na tari. Otiyo kam beta inpa nipam iye kilo pa. Ka ge am do nikkam tari intene cha, tari do ka tari intia. Ondo tari le no ina beta.